Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada. Malam ini kita coba belajar Iqra kelima halaman pertama 5 ya. halaman pertama. Iqra 5 halaman ketiga. Pertamanya halaman pertama. Ada Ibu Midi, Ibu di mediasi. Monggo silahkan. A'udzu billahi minasyaitonir Mulutnya rajim. jangan dimonyongon himinas. Buka lebar ya. Buka lebar anginnya biar keluar besar himinas. Tapi jangan himinos. Kalau himinos bibirnya itu kayak barang bersiul. Itu sod ya himinas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iya, dilatih lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, kelihatan tulisannya belum? Udah, Pak. Nah, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dihentikan jadi alhamd ya. Iqra 5 dihentikan. Walhamdu. Dihentikan jadi walhamd sama. Ma'al hamdi. Ma'al hamd. Bilhamdi. Bilhamd. Lakal hamdu. Lakal hamd. Wal asr. Wal asr. Wal fatih. Wal fatih. Wal Wal fatih. fatih. Kok wal fatih? Wal fajar ini di tengah dulu. Kok wal fatih? Wal fajar. Wal fajri, wal fajar jadinya. Fajar menyingsing, wal fajar. Kalau orang kajehjer, kajer. Wal fajar. Iya, wal fajri jadi wal fajar dihentikan ya. Waqaf isyarah. Wal fajar. Bil fatihah. Bil fatihah. Fanya panjang. Bil fatihah. Bil fatihah. Kemudian. Fil kitab. Fil kitab. Bil Islam. Bil Islam. Wal iman. Yang panjangnya ada I sama Ma. Lagi. Wal iman. Wal iman. Wamro'atuhu. Wamro'atuh. Berhenti jadi sukun, jadi mati. Wamro'atuh. Kalau diterusin memang wamro'atuhu panjang. Tapi kalau dihentikan jadi pendek. Wamro'atuh. Wastaghfir. Wastaghfirah. Kalau dihentikan. Wastaghfirah. Waqtarib. Waqtarib. Bismik. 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 Bi ya. Bismik. Bismik. Iya. Bismik. Kemudian. Bismik. Yang ini. Mal. Bismik. Mal qari'ah. Mal qari'ah. Wal adiyah. Wal adiyat. Tetap T dah. Itu kalau tak itu tak perahu, tak Wal taknis. adiyat.
D-nya nggak dibaca, kan dihentikan. Al-adiyat. Wal adiyat, wal adiyat. Bil marhamah. Bil marhamah. Fil ard. Fil ard, fil ard. Alal afidat. Alal afidah. Afidat. Alal afidah. Fil jahim. Fil jahim. Fil jahim. Lil kafirin. Lil kafirin. Wal musyrikin. Wal musyrikin. Iya, pinter ibu ya, pandai sekali, masya Allah. Iya, yang ini sekarang. Maktasabat. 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 Makstatalu. Kolkolah. Kalau tadi pecah, hamas. Ini kolkolah. Tatalu. Maktatalu. Tatalu. Maktatalu. Kemudian Ard. fil ard. Sayu betilu. Pendek ujungnya. Ini tidak panjang. Belakang yang panjang punya. Sayu betilu. Sayub tiloh. Sayub tiloh. Kayak orang marah ya. Sayub tiloh. Sayu betilu. Kemudian Wa makomi. Minum panjang. wa maqami. Tak apa-apa, udah cukup segitu, boleh. Kemudian Wabil akhirat. A-nya panjang. Wabil akhirat. Tak-nya berubah jadi bunyi ha, tak marbutoh. Wabil akhirah. Kalau ini berubah jadi ha, kalau yang ini tetap jadi ta ya Bu ya. Ingat-ingat. Yang ini yang bulat ini tak marbutoh. Kalau dihentikan bunyinya berubah menjadi bunyi ha. Wabil akhirah. Kalau yang tak perahu, tak taknis, titiknya sama dua. Ini tetap tak sabat, cuma ada pecah. Bats, babats, tabats, T-nya ya. Begitu Bu Midi. Kemudian ini Bu Midi. Minal hoid. Minal ghayoz. Minal hoid. Minal ghayoz. Wal afidah. Wal afidah. Minal hoid. Minal ghaid wal afidah. Yang ini sekarang. Zal, mul. Muzinin. Mul'inin. Betul. Kemudian. Kisah
Gisawatun. Gisawat. Gisyawah. Taknya berubah menjadi hak. Karena ikro 5 itu sudah harus dimatikan. Karena kita sudah mulai belajar Quran. Ikro 1 sampai 4 dibaca apa adanya. Bukan baca Quran, tapi baca ikro. Baca ikro 4 juga ikro 3. Kalau baca Quran salah. Kalau dibaca ikro. Ya. Maksudnya kalau baca Quran, ujungnya harus berubah menjadi huruf mati, huruf sukun. Kecuali patah dua nanti yang menjadi iwad ya. Gitu. Gisawah. Gisyawah. Kemudian Jisin. more. Ini kalau nggak bisa ngeden nanti latihan sama Atin tuh sama Ratna. More jisin. Jisin. Kemudian Minal musrikin. minal musrikin. Wama. Bentar, ke atas dulu. Kalau ada hamzah, kita kayak neken gitu loh. Wama, Wama. ha, Wa. wama, kayak Wama. neken gitu. Tapi, Wama. Wahum. nah gitu. Tapi jangan tekan-tekan banget ya. Wama, ma, Wama. makan yuk, pergi yuk. Nah, wama, ma, wama, wahum. Bil minin. Minin. Bil mu'minin. Bil mu'minin. Wa mau idah. Wa mau izah izoh kan uji oh ya orang wong Jawa ini hurufnya Jawa gitu loh. Oh zo bukan zah. Wow, itu mah nanti kalau Yani itu dari Bengkulu. Wa mau izah Al-Baqarah. Al-Baqarah ya. Wa mau izah gitu diulang lagi. Wa mau idah. Kemudian Fiduh oh, ya. tugimin. Tugiyem, Fiduh ya. jangan tugimin, tugu monas, tug, apa ya? Fiduh Jangan ya G, nihim. ujungnya G, tugimin, nah kan tugimin gini Bu tulisannya tuh. Tugimin. Bukan tukimin bukan kan? Pakai G kan tugimin namanya? Hanya tugimin. Tugino. Orang Jawa tuh nggak bisa G ya. Padahal kalau bilang G bisa ya. Tugimin, tugino. Atau magfiroh. Gak makfiroh Bu ya. Orang Jawa kadang-kadang, tapi nggak Jawa semuanya. Yang sudah belajar enggak. Magfiroh. G-nya bukan makfiroh ya. Bukan ke K. Tapi ke G. Tapi G-nya G pecah. Bu guru sakit gigi. Bu guru sakit gigi. Ibu ganti ngomongnya kayak orang lebay. Bu guru sakit gigi. Maghfirah. Fitur gitu loh. Bukan pituk ya Bu ya, jangan kekak. Nah yo sebisanya dulu kalau nggak bisa nanti sama putrinya. Siapa namanya putrinya Bu? Mbak Dian. Sama Mbak Dian. Mbak Dian pandai itu ya. Di apa? Di sekolah perawat aja di ranking pertama. Itu kebayang pinter banget Bu. Kimianya ya. Masam ngitung-ngitungnya. Itu. Ilmu apa banyak hafalan-hafalan bahasa Latinnya. Pandai ya rankingnya Bu ya. Dia kan mirip ibu. Ibu juga pinter nanti. Tuh Ibu. Itu ya nihim. Iya, nanti sama Badian belajar ya G-nya ya Bu ya. Nanti kan Ibu mau ke Jakarta tuh.
Di Jakarta tuh Bu namanya ada Tugu Monas Bu. Bukan Tugu Monas ya Bu. Bukan Tuku tapi Tugu pakai G ya. Gitu. Atau nanti Ibu main-main ke Gambir, bukan ke Kamir ya, Gambir. G. Nah, itu ya. G itu bukan hanya Ibu. Kalau orang Jawa tuh G-nya kadang-kadang ke K. Goiril kadang-kadang ke hoiril gitu ya. Suka berubah-ubah. A-nya kadang-kadang sebagian ke nga gitu. Sama tiap daerah punya kelebihan kekurangan. Kalau orang Sunda F-nya susah, kayak saya ini F-nya susah. Kalau orang Sembarang itu kayak Maci tuh ro-nya ra, tapi sekarang Maci udah pinter, udah hebat. Ro-nya ra, so-nya jadi sa gitu ya. Ah, kenapa? Pak Hari kok kenapa seperti itu disampaikan? Biar kalian tahu kapan-kapan kalau bergaul, oh ini orang Aceh, oh ini orang Ambon, banyak. Jadi ada apa ya, huruf-huruf yang sedikit susah untuk mengucapkan bahasa Arab. Tapi dilatih, insya Allah bisa. Ya apa-apa ya, nanti sama Badian ya, G-nya Bu ya. Hutang G ya Bu ya. Tugimin, tugiyum sakit gigi, bu guru, bu guru, bu guru. Tapi ngomongnya bu guru, tugimin, tugiyum gitu Bu. Agak gitu G-nya. Re ya. Rin. Rin, bukan gin, tapi rin. G-nya bukan keras, tapi agak rapuh dikit. Maghfirah. Allahumma aghnini bihadalika an harami. Kan ada doa itu. Minta dicukupkan ya. Allahumma aghnini bihalalika an haramik. Terus wal asal. Wal asol. Solnya jadi panjang karena apa? Karena mad tobi'i bertemu satu huruf hidup dihentikan. Jadi mad arid li sukun, buat mad, bukan mad ngarid tapi mad arid li sukun. Wal asal jadi panjang. Kayak sama tadi. Bil mu'minin gitu. Ibu ulang lagi ya. Wal asol. Kemudian Kami shin, kamish, Kamis kamish, Kamis kamish, Hasmu. jadi pendek, nyamber semua. Ini jadi sukun. Ya, ini sukun kan. Kalau ketemu sukun kan nyamber pihas. Ini pun jadi sukun karena di ujung. Jadi dua-duanya nyamber. Fihasmu. Hanya ada. Fihasmu. Coba Bu. Hasmu. Bagus. Kemudian yang ini. Latu. Tu'a. La tu'a. Karena hamzahnya hidup. Tu'a. Latu. Ahid. Hitna. Latu. Ahidna. La tu'a. La tu'akhirna. Kemudian. Kufronak. Gufranak. Kemudian. Ini mulai dihentikan bacaannya ya. Amina. Kalau dihentikan jadi amin. Jadi sukun ujungnya ya. Ayo Bu. Bawah ya Bu. Matikan. Hentikan. Nasta'in. Nasta'in. Muhtadin. Muhtadin. Ainal yakin. Ainal yakin. Waturi sinina. Apa Bu? Diulang lagi. Waturi sinina. Ni-nya kan matobi'i. Ketemu satu huruf hidup. Risin. Jadi panjang. Jadi dihentikan. Ayo lagi Bu. Waturi sinin. Waturi sinin. Kaf
Ya, Din. Yak ya Bu ya. Nggih. Ya, yaksdibun. Nggih. Yakdzibun. Mustahzinu. Kok sini? Mustahziun. Musta Ziun. mustahziun. Muhrizun. Ini ainnya jadi a mu'ridun. Diulang. Mu'ridun. Mu'ridun. Muslihun. Sad muslihun. Fil u fil uqad. Fil Uqad. uqad. Fil uqad. Uqad. Fil uqad. Fil uqad. Idza hasad. Idza hasad. Kemudian yang ini. Fil uqad sudah. Yang ini Bu, fi tadlil. Lil. Apa Bu? Fitas lil. Fi tadlil. As ashabil fil. Ashabil fil. Talifun. Yakhtalifun. Minal mustarin. Minal mim. Minal mumtarin. Minal mumtarin. Terminal. Minal diulang lagi. Minal mumtarin. Kemudian yang ini. Ya Bu. Wa kau Iya. wa Wa kau. qaumuhum wa qaumuhuma lana abidun. Wa qaumuhuma lana abidun. Kemudian. Wa ma bainahuma la'ibin. Wa ma bainahuma la'ibin. Zalikal fawzul azim. Zalikal fawzul azim. Kadzalika najzil Najzil. najzil Kadzalika najzil muhsinin. Kadzalika najzil muhsinin. Wahum la yash'urun. Wahum la yash'urun. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Fil azabi mustarikum. Kun. Fil azabi mustarikun.
Panjang ujungnya. Mustarikun. Nggih. Fil adabi mustarikun. Fil adabi mushtarikun. Malakum la tanasorun. Ma lakum la tanasarun. Kemudian. Wa aksar wa aksaro Wa aksaruhumul. wa aksaruhumul fasikun. Wa aktsaruhumul fasiqun. Famalahum la la Yuk, yuk yuk, tekan. Lah, yuk. Pergi yuk. Makan yuk, minum yuk. Fama lahum la yuk minun. Nekan dikit. famalakum la famalakum la Lahum, bukan lakum. Lahum. Fama lahum. Famalahum la yuk minun. Fama lahum la yu'minun. Lamu ma la ta'lamun. A'lamu ma la ta'lamun. Min haitsu la yash'urun. Min haitsu la yash'urun. Dzul jalali wal ikram. Dzul jalali wal ikram. Watawasau Jangan saw. Watawasau bil marhamah. watawasau bil marhamah. Iromada til imad. Iramadatil imad. Wa fir'auna Zil. Jadi zil. pendek. Zil. Wa fir'auna zil. Kenapa pendek? Karena matobi'nya ketemu alif lam qamariyah. Wa fir'auna zil autad. Wa fir'auna zil autad. Panjang. Wa fir'auna zil autad. Wa fir'auna zil autad. Kemudian yang ini fil fulkil mashhun. Fil fulkil mashhun. Wanah nulahu muslimun. Wanahnu lahu muslimun. Fama lakum laifatah kumu. Bukan laipa, tapi itu ada tangkainya, berarti kaifa. Iya.
Fama lakum kaifa tahkumun. Fama lakum kaifa tahkumun. Wa ma kanu muhtadin. Wa ma kanu muhtadin. La yuhlihul kafirun. La yuflihul kafirun. Wal wahum Wahwa. la Betul. Ya. Yang atas dulu. Huwal khusranul mubin. Ini yang huwal dulu yang atas dulu. Huwal. Yang atas dulu. Wal husranul mubin. Huwal khusranul mubin. Bil akhirati hum yuqinun. Terusin, Bu. La yuhlihul kafirun. La yuflihul kafirun. Wal husranul Mubin. mubin. Iya, lagi ulang lagi. Wal husranul mubin. Huwal khusranul mubin. Bil akhirati hum yuqinun. Yu-nya jangan ditekan. Kalau ada hamzahnya baru ditekan. Ini mah panjang. Yu. Yuqinun. Diulang lagi. Bil akhirati hum yuqinun. Bil akhirati hum yuqinun. Wahum la yash'urun. Wahum la yash'urun. Bil ajibta. Bukan bil, barisnya di atas. Bal ya. Bal ajibta wayas. Kalau tahu ada tanwin. Bal ajib tawayas, jangan tahu, jangan nyamber. Kalau nyamber berarti ada tasdid ya. Itu enggak ada tasdid. Ayo lagi. Itu di atasnya dia. Ada taswidnya tidak. Bal. Bal ajibta wayas. Waya, ya. Bal ajibta wayas. Kalau tahu di sini ada tasdid. Ini mah enggak ada tasdid. Bal ajibta wayas khorun itu nggih. Bal ajibta wayas. Bal ajibta wayas khorun. Bal ajib tawayas kharun. Wayasnya cepat lagi. Bal ajib Bal. Bukan wal, tapi bal, b aba l, bal. Bal ajib tawayas. Kalau tahu itu ada tanwin di sini. Kalau ibu mah bacanya kan gini ya.
Bal ajib tahu. Kalau tahu di sini ada tasdid nih. Tapi nggak boleh ada tahu. Tapi bal ajib tak wa yas, bukan tahu, jangan dimasukin ke sini. Kalau masuk nyambar itu kalau ada sidah. Paham ya Bu ya, tasdid ya? Kalau di sini ada tasdid gini, baru dibacanya tahu. Ini kan nggak ada tahu. Bal ajib tak wayas khorun gitu Bu. Lagi. Bal ajib ta wayas horun. Gitu ya. Tinggal cepetin aja nanti. Terus. Wada kadzalika al alu kadzalika alu bil rimin Mujrimin. Lagi ayo. mujrimin kadzalika alu bil mujrimin. Kadzalika naf'alu bil mujrimin. Kemudian sanasimuhu alal hurdum. sanasimuhu alal khurtum. Kemudian Wahadzal wahadzal haknya balad panjang. wahadzal baladil amin. Iya, tinggal dicepetin. Wahadal baladil amin. Ayo lagi. Wahadzal baladil amin. Wahadal baladil amin. Kemudian Makanu bihi yastahzi'un. makanu bihi yastahzi'un. Wa makana minal musrikin. Wa ma kana minal musyrikin. Humul yauma mustaslimun. Humul yauma mustaslimun. Sirotokal mustaqim. Siratokal mustaqim. Kemudian udah lumayan ya. Abadan jika dihentikan abada. Nah, dua patah dibaca satu. Jika dihentikan namanya mad iwad. Abadan jadi abadan. Nah, begitu. Silahkan. Yaumal kita mati Bukan kita. Saya emang nggak mau mati duluan. Ibu aja dulu. Kita mati. Bukan kita mati, kiamat, Bu. Kiamati. Ya Bukan Allah. kita mati ya. Kiamati. Gak apa-apa, Bu. Yaumal kiamati wasna.
Yaumal qiyamati wazna. Wal adiyati soiha. Soiha. Wal adiyati dobha, Bu. Ini bukan, ini dot, bukan sod. Kan ada titiknya. Dobha ya. Wal adiyati dobha. Wal adiyati dobha. Wal adiyati dobha. Wal muriyati qadha. Fal muriyati qadha. Fal muhi mugi fal muhirati Fal mugirati subha. fal mu fal mugirati Cepat. Fal mugirati subha. Agak dibentak ya. fal mugirati subha. Kemudian Pak Asar nabihi nak'a. fa'asarna bihi naq'a. Wa fasad Terbalik, nabihi bukan wapasat. Pawasat, Bu. fawasat nabihi jam'a. Fawasatna bihi jam'a. Kemudian wa khalaq ya, Bu. Wa khalaqnakum aswaja. Wa khalaqnakum azwaja. Wa ja'alna naumakum Subata. subata. Wa ja'alna wa ja'alna naumakum subata. Waja'alna naumakum subata. Kemudian Bil ahsarina bil akhsharina. bil ahsari rine enggak panjang, iya rine panjang. Bil ahsarina ahmala. Bil akhsarina a'mala. Yuhsinuna sun'a. Yuhsinuna sun'a. Kanu min ayatina ajaba. Kanu min ayatina ajaba. Jangan dijawain ya. Ajaba. Disundain. Ajaba. Ajaba. Ya, betul nopo-nopo lah. Nanti sama Badian ya. Ibu kayaknya belum pernah keluar Jawa ya. Jadi masih medok, entah apa-apa.
Mm-mm. min ayatina ajaban. Nah, gitu. Kurangin dikit ya. Gendangnya dikurangin sedikit. Ajaba gitu. Tapi kalau ngomong Jawa harus medok, Bu. Tapi kalau Quran jangan dimedokin ya. Dibiasain saja. Nah, kemudian nih wazidnahum Wazid wazid nahum huda. wazidnahum huda. Pasau fayad'u subura. Suburo Subura. subur fasaufa yad'u suburo ya. Pasau fayad'u subura. Su-nya pendek Ini enggak pakai suburo. subura. Pasau fayad'u Fasau fayad'us subur Yad'u fasaufa yad'u subura. ya. Fasaufa yad'u suburo. Subura. Iya. Wayas la sa'ira. Wa yasla sa'ira. Udah bagus Bu ya, tinggal ngulang-ulang lagi rekaman ini diulang-ulang. Terus Ibu banyak belajar sama teman-teman ya, alhamdulillah. Iya, Pak. Belajar sama Badian juga, Badian tuh ya. Insya Allah. Karena Ibu sudah ada dasar, sekarang udah pinter. Udah Iqra 5-nya udah lancar. Cuman tinggal ada beberapa yang belum pas ya, namanya juga belajar ya Bu ya. Diulang terus, diulang terus. Iya, terima Terima kasih Pak kasih Ibu. Arif. Terima kasih. Alhamdulillah. Shadaqallahul adzim. Sadaqallahul azim. Terima Terima kasih. kasih Pak Arif. Sama-sama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.